Студияда «Игилик. Китап тапкада» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Биз, хар замандача, «Эльбрус» китап басманы тюкенине келип, мындан джангы китапланы юсюнден айтырыкъбыз. Эм алгъа уа китап басманы таматасыны заместители Додуланы Асият быйыл чыкъгъан джангы китапланы юсюнден айтса сюебиз. Бу ахыр 3-4 джылны ичинде «Эльбрус» китап басма жаланда окъуу китапла бла кюрешгенди. Аны да сылтауу неди дегенде, билим бериуню федерал кърал юлгюлери тюрленнгени бла, бютеу республикада джаппа-джангы китапла чыгъаргъа керек эди да, биринчиден 11-чиге дери тилден да, адабиятдан да. Ол ишни республиканы джарыкъландырыу министерствосу бла бирге «Эльбрус» китап басма да джалчытханды насыпха. Бизни бютеу муратларыбыз толгъандыла, бютеу малкъар тилде окъуу китапла федерал тизмелеге тюшгендиле. Ансыз окъуу китапланы школда хайырланыргъа эркинлик джокъ эди. Аллай бир неме, окъуу китапладан сора бу суратлау чыгъармаланы басмаларгъа да онг чыкъгъанына биз кимден да кесибиз бек къууаннган болурбуз. Кертиси бла да, адамларыбызны кесибизни маданиятыбыз бла танышдыра турургъа керекди. Бек да джаш тёлюлени, джаш адамланы. Быйыл не чыкъгъанды деп къарагъанда, онгларыбызгъа кёре, сайлауну да къаты этерге тюшгенди. Бизни окъуучубуз кимди? Бек биринчиден джаш тёлю, сабийле. Бюгюннгю кюнню къыйынлыгъы неди дегенде, джаш тёлю ана тиллерин осал билгени. Бир-бир таулу юйюрледе аталары, аналары да таулу болуп тургъанлай, сабийле артдалла да кеслерини тиллеринде сёлешмегени. Мен кесим литератураны сабийлигимден бери сюйюп келеме. Бек мени не зат джарсытады десе, Къайсынны, Танзиланы китапларын, неме, адам окъуялмай къаллыкъ, неме, дуниягъамы келдик деп. Аллах сакъласын аллай кюнден. Аны ючюн биз бютеу эсибизни быйыл сабийлеге бургъанбыз. Неден башлайыкъ дегенде ишибизни, хар нени да тамалы болгъан фольклордан. Сабийлеге деп бир ненча китапны кесибиз да хазырлагъанбыз дейме, адамладан тилеп, джарашдыргъан да этдирген эдик. Бек биринчи мен сюйюп айтырыкъ китап, ма бу «Чуу-чуу, чууала» деген сабийлеге аталгъан китапды. Бу фольклор чыгъармаладан къуралгъан китапды. Аны бизге белгили фольклорчу Хаджиланы Танзиля хазырлагъанды. Китапны энчилиги неди? Хазна къалмай, бютеу сабийлеге аталгъан халкъ чыгъармачылыкъдан назмула, тил бургъучла, санаучукъла бери киргендиле барысы да. Китапха назмучукъладан сора да бир къауум жомакъ киргенди. Китапны энчилиги неде? Ол ариу жасалгъанды. Бу китапха суратланы халкъыбызда энди белгили бола келген айтхылы жаш суратчыбыз Аналаны Мурат этгенди. Муратха да мен энчи ыразылыгъымы айтыргъа сюеме, нек дегенде заманыбыз бек аз эди, суратланы этген да уллу къыйын ишди. Кесини уллу ишлерин да бир жанына салып, халкъыма жарайым деген акъыл бла Мурат бизге бек уллу ишни этерге болушханды. Бек сау болсун. Аны ёсдюрген анасына да, кертиси бла да, кесими атымдан да, ишчилерибизни атындан да бек уллу ыразылыкъны билдирирге сюеме. Мен ангылагъаннга кёре, эс бегирек бёлюнюп башлагъанды тилни сакълаугъа. Аны себепли мен бек ышанама, бу китапчыкъны хар таулу ата-ана да кесини сабийине саугъа этип аллыкъды. Айтханымча, кёп сабийле шёндю ана тиллерин билмейдиле дегеним бла, аланы да бир жанында къоймайыкъ деген бла, бу, ма быллай деменгили ариу китапны хазырлагъанбыз. Муну да жарашдыргъан Хаджиланы Танзиля этгенди. Ол да бек сау болсун. Китап орус тилдеди. Аны да сылтауун ангылатайым. Бизни кесибизни малкъар тилде жомакъларыбыз ана тилде басмаланнгандыла. Аланы эки уллу деменгили китабы тюкенледе барды. Алама деген, ана тилибизде жомакъланы табарыкъды. Бу китапны магъанасы уа неди? Тилни билмегенле да, неме, жомакъларыбыз къалайла болгъанларын билсинле. Дагъыда башха миллетлени адамлары да бизни маданиятыбыз бла шагъырейленирге онг тапсынла деп. Жомакъланы Аналаны Мурат этгенди бу китапны да, неме, суратларын, суратла сейирликле, хар къарагъан ол суратланы энчиликлерин белгилейдиле. Биз юйреннгенден аны къол изи башхаракъды. Сабийле суратлагъа къарап, бу нени юсюнден болур деп, неме, суратланы хайырындан жомакъланы окъургъа да кёлленирле деп, китапда суратлары асламдыла. фольклорну юсюнден айтханда, дагъыда ма быллай китап чыкъгъанды. Бу къарачай-малкъар нарт сёзлени жыйымдыгъыды, орус тилде чыкъгъанды ол да. Орус тилде, нек бизни республикада быллай китап алыкъа чыкъмагъан эди. Китапны энчилиги неде эди? Мында нарт сёзле тюрлю-тюрлю малкъар тилде чыкъгъан китапладан жыйышдырылып, сайланып алыннгандыла. Ала тюрлю-тюрлю темалагъа бёлюннгендиле. Китапны хайырындан кесибиз да, башха миллетлени адамлары да таулу халкъны адет-тёрелеринден хапар билликдиле, ала ахшыгъа, аманнга нени санагъанларын кёрлюкдюле, адеп-намыс не болгъанын билликдиле, бизде не ишлени этерге тийишлиди, не зат айыпды дегенча, ма быллай неме, нарт сёзле юйретиу ишде бек уллу болушлукъ этерик аллай китапды бу китап да. Къуралыу жанын алгъанда, айтдым, бёлюмлеге бёлюнюп берилелле нарт сёзле. Китапны эм магъаналы этгени, китапны ахырында Къулий Къайсынны нарт сёзлеге жораланнган статьясы бериледи. Кертисин айтханда, ол тюз да нарт сёзлеге да былай, неме, «Таулуланы жырлары» деген уллу статьясындан тюз да нарт сёзлеге аталгъан бёлюмю сайланып алыннганды. Бу нарт сёзлени дунияны барыуунда ким къурашдыргъанын, аланы адамланы жашауларында не магъана болгъанларын, не магъанасы болгъанын ким да бек шарт, бек тынгылы ангыларыкъды. Басмаланнган дагъыда китапларыбыздан бири Къулий Къайсынны назмулары. Бу «Школ библиотекасы» деген серияда чыгъады. Бу ол серияны ючюнчю китабыды. Бери къуру да школда программада болгъан, неме, назму чыгъармала кирмегендиле. Сабийлени Къайсынны чыгъармачылыгъындан ангылаулары терен болсун, кенг болсун деген акъыл бла бери дагъыда аслам назму сайланып берилгенди. Китапны жарашдыргъан Табакъсойланы Мухтарды. Ну, Къайсынны чыгъармачылыгъыны магъанасын энчи айтыр керексиз да болмаз, нек дегенде, аны чыгъармачылыгъы бизни бютеу миллет жашауубузну кюзгюсюдю дегенибиз тюз боллукъду. Биз тышына чыкъсакъ республикадан, «Сен кимсе?» дегенде, Альберт Узденов айта эди аны юсюнден. Мен ангылаталмагъан эм мен къарачайлы болгъаным, Кавказдан болгъаным. Артда уа энди фестивальда, Грушевский фестиваль барды, анда кесини жырлары бла баргъанда. Сора энди къалай ангылатайым былагъа, неме, мен къайдан болгъанымы, дейди да, «Къайсынны таныймысыз?» десе, «Хау, хау, таныйбыз, ма мен аны халкъынданма», деп, алай, неме, танытдыргъан эди кесин ары жыйылгъан, неме, бютеу къралдан адамлагъа. Къайсын бизни кертиде да ким болгъаныбызны танытхан аллай жазыучубузду. Бу китапчыкъ да хар окъуучугъа да саугъа боллугъуна мени бир тюрлю ишеклигим жокъду. Сора да окъуу ишни алгъанда, окъуу-юйретиу ишни, Эльмурзаны Мурадинни «Кюмюш жауун» деп былай китабын басмалагъанбыз. Бу китап сабий назмуладан, сабийлеге аталгъан жомакъладан толуду. Алай къуру сабийлеге угъай, бу ата-аналагъа, школда гитче класслада окъутхан устазлагъа, сабий садлада юйретиучюлеге деп алай басмаланнганды. Эльмурзаны Мурадин бизни литературада сабийлеге жазгъан эм айырмалы жазыучу десем, ётюрюк боллукъ тюйюлдю. Мен аны кесим Маршак бла, Михалков бла, Агния Барто бла, Корней Чуковский бла тенглешдирирге боллукъма. Кертиси бла да, Мурадинни жазгъан чыгъармалары, сабийлеге аталгъан чыгъармалары ол даражада, аланы назмулары бла тенг деп айтырча бир тюрлю ишеклигим жокъду. Мурадин эс бурмагъан хазна зат къалмагъанды. Энчи белгилеригим, мында хар харфха аталып назмучукъла берилелле. Алфавитни юйренебиз дегенде, ол бек уллу болушлукъ боллукъду. Дагъыда «Билляча» деп элбер харфлыкъ барды. Ол да дуния сейирлик аллай затды. Бу китап чыкъгъаны бла мен устазланы алгъышларгъа да сюеме, нек дегенде, былай китап да чыкъмагъан эди быйылгъа дери. Ишлеринде бек уллу болушлукъ табарыкъдыла бу китап бла хайырланнган адамла. Дагъыда биз быйыл чыгъаргъан китапладан бири Батырбекланы Хамзатха аталгъан «Мен Азатма» деген китапды. Мында Хамзатны шёндюгю тёлю алай иги да таный да болмаз, нек дегенде, жарсыугъа жашауу узун болмагъанды. Бу авторну алай маданиятыбызгъа не аз да къыйыны кирген адамланы унутмайыкъ деген оюм бла биз бир ненча жыл мындан алгъа Алтууланы Тауланны китабын чыгъаргъан эдик. Хамзатны да аны бла тенглешдирирге боллукъду, ол да кёп жашамагъанды. Жашауунда бир назму китапны басмалап кетген эди. Мигидау деп аты да, аты сакълансын деген оюм бла ма быллай китап хазырланнганды. Аны бизге алгъаракълада Ёлмезланы Муратдин хазырлап берген эди. Рукописин чыгъаргъа онг энди чыкъгъан эди бизге. Ал сёзюн Мухтар, Табакъсойланы Мухтар жазгъанды. Бу китапха Хамзатны кесини назмуларындан сора да малкъар, орус тилде да, аны юсюнден нёгерлерини эсгериулери бла анга аталгъан назмула киргендиле. Сёз ючюн, дагъыстанлы поэт Кардаш, бизни Георгий Яропольский дегенча, аллай тенглерини, нёгерлерини. Бу китапны магъанасы неди дегенде, китапда эсгерме дегенча аллай бир магъаналы затды бизни жашауубузда. Энди, Аллах айтса, Батырбекланы Хамзатны аты унутулмай турур деп, анга ышанабыз. Бусагъатда Асият айтып кетди. Быйыл, насыпха, сабийлеге аталып кёп жангы китап чыкъгъанды. Сабийлеге чыкъгъан китапланы юсюнден тюз энчи бериу болгъанча алайды бу бюгюн бизни бериуюбюз. Бек алгъа, ма мындан башларгъа сюеме, «Чуу-чуу-чууала». Бери сабий фольклор киргенди, муну юсюнден Асият айтып кетгенди. Мен былайда муну ахыр бетине къараргъа сюеме. Биз мында кёп тюрлю жанрда къуралгъан фольклор материалланы кёрлюкбюз. Мында айтыучукъла, санаула, кёп тюрлю затла барла. Сора дагъыда не бла энчиди бу китап? Сёз ючюн, ма былайда «Баппа, Баппахан» деп аны жырчыгъы, аны назмусу, аны эшитмеген, аны билмеген хазна адам болмаз. Бизни Заки жырчыбыз Отарланы Омар окъуна жырлагъан эди аны. Ма аны мында эки тюрлю варианты барды. Мында аллай бир ненча материал барды, вариантлары бла кирген. Сёз ючюн, «Къакъ-къакъ, къаргъала» юч тюрлю вариантыды. Мен аны неге айтама? Ма алай, былай бир олтургъан жерде, неда сабийлеге аллай бир назмучукъну айтсанг, угъай, алай тюйюлдю деп, бир-бирде даулаша окъуна тууады. Аны баям адамла биле да болмазла, ма быллай айтыучукъланы бир ненча тюрлю варианты болгъанын. Мен аны айтыргъа сюеме. Сёз ючюн, мында дагъыда бурун заманлада байрамла бар элле. Озай дегенча, гюппе, шертмен, алада айтылгъан назмула болгъанла, жырчыкъла болгъанла. Ала да киргенле бери. Мен сизни чакъырама, бу китапчыкъны алып, сабий садлада болсун, гитче класслада болсун, атала, анала сабийлерине алыргъа боллукъдула, юйде сабийле бла бирге окъургъа боллукъдула. Былай уллусундан тутуп айтханда уа, бизни тилибизни сакъларгъа, сабийлени ёз тилибизге окъутургъа, бизни ёз тилибизни билдирирге уллу магъанасы боллукъду. Бу китапны баш борчу, мен ангылагъаннга кёре, андады. Экинчи китап «Карачаево-балкарские сказки». Ма быллай ариу тышы бла чыкъгъанды. Ма муну да, ма бу сагъатда айтып кетген «Чуу-чууала» дегенни да мында суратчыкъларын жарашдыргъан Аналаны Муратды. Аны юсюнден Асият бизге тынгылы айтып кетгенди. Алай мен дагъыда къошаргъа сюеме. Бизни «Эльбрус» китап басмабыз белгили художникле бла ишлеп тургъанды. Ма Аналаны Мурат аланы ызларындан барады деп алай айтыргъа да боллукъду. Биз сабий заманыбызда китапны къолубузгъа алсакъ, бусагъатда окъуна алайма мен, суратларына, тиражына, шрифтине, аны былай къолунга хычыуун алынамыды, былай ачхан заманда деп, не десек да, биз бек алгъа аны ол эстетика жанына эс бурмай амалыбыз жокъду. Аны себепли китап ариу чыкъгъанмыды, аны суратлары къалайдыла, бармыды, сёзсюз, анга сабий да, уллу да эс бурлукъду. Аналаны Мурат бу китапны былай ариу жарашдыргъаны ол сабийлеге бир тюрлю, ма былай, мен былай ачып кёргюзтюрге сюеме, ол бир тюрлю саугъады. Сора дагъыда орус тилде бизни жомакъларыбыз, бизни китапларыбыз чыкъса, аны магъанасы бютюн да кенг болады. Къуру къарачай-малкъар тилде окъугъан окъуучула танышып къалмагъанлай ала бла, башха миллетле да быланы къолларына алып окъургъа боллукъдула. Къысха айтхан заманда, бизни хазнабыз къайда кенг реклама болады, аны окъуучусу кёп болады. Алайды да, биз бери кирген бу жомакълагъа эс бурсакъ, «Мышонок и колокольчик», «Воробей и скупой хан». Энди биз быланы барыбыз да сабий заманыбыздан эшитип тургъанбыз. Биз бир-бирде алай да болады, жомакъны билген этгенликге, аны атын а билмейбиз. Алайды да, ма былай алып къарасакъ, биз мында керти окъуна эртдеден белгили ала ол жомакъладыла. Аны себепли ол жомакъланы жангыртыргъа сюйген орус тилде окъургъа боллукъду. Жангыдан бизни къарачай-малкъар жомакъланы билирге сюйген да, ма бу китапны алып окъуса, ол иги да байыгъырыкъды деп, мен алай айтыргъа сюеме. Малкъар тилде уа жокъмуду деп сорлукъла да болурла жомакъла. Бизни китап басмабыз малкъар тилде да кёп болмагъанлай, ма былай эки том чыгъаргъанды. Ала бу китапла былтыр-быйыл чыкъмагъанлыкъгъа, мен быланы да айтыргъа, кёргюзтюрге сюйгенме. Была эки томдула, быланы музыкаланы Сакинат жарашдыргъан эди. Ма былагъа къарачай-малкъар жомакъла хазна къалмай киргендиле. Алайды да, мен дайым да устазладан окъуна эшитгенлей тургъанма. Газетде ишлегенимде, ма бусагъатда да, литература жокъду деп. Литература барды. Мен аны эрикмегенлей, эринмегенлей, дайым да къайтаргъанлай турама. Жаланда ма былайда болгъан бу китапланы алып къарасакъ окъуна, гитче сабийлеге, школчулагъа, таматалагъа да мында къарачай-малкъар тилде чыкъгъан китапла, къарачай-малкъар авторланы орусчагъа кёчюрюлюп да аллай бир талай китап барды. Окъургъа, алыргъа мында китапла тамамдыла. Энди мен айтыргъа сюеме, ма былайда айтып башлагъандан ары фольклорну юсюнден. «Карачаево-балкарские пословицы» деп, бу да орус тилде чыкъгъанды. Муну жарашдыргъан Додуланы Асиятды. Муну да биягъы магъанасы, башында айтханымча, къуру биз кесибиз окъуп, кесибиз къууанып турмагъанлай, къаллай акъыллы сёзлелле деп. Акъыл сёз да дейдиле, нарт сёз да дейдиле былагъа. «Карачаево-балкарские пословицы», быланы да башха миллетле, алимлеге керек болалла ма быллайла. Бизни тилни билирге сюйгенлеге керек болалла орус тилге кёчюрюлген материалла. Тема-темалары бла алайдыла. Мен тема-тема дегеними айтыргъа сюеме, сёз ючюн, ма былайда «Родина», «Чужбина», «Народ», «Общество». Ма ол темалагъа, алагъа, аланы юсюнден айтылгъан нарт сёзлени барын да жыйып, бир башына алай бла кийирелле. Не уа «Слово, знание, учение, невежество, песня». Ма аланы. Жырчыны юсюнденми керекди? Ма мында экинчи башында ол нарт сёзле бери кирип туралла. Алайды да, бу да бир да бир аламат китап. Бизни байлыгъыбызны, бизни халкъны эслилигин, бурундан келгенин кёргюзтген, ма бу да аллай бир шагъатды. Къарачай-малкъар нарт сёзлени юсюнден айтхан заманда, биягъы малкъар тилде чыкъгъанла да бардыла ма былайда. Бу да аллай бир жангы китап тюйюл эсе да, мен мында айтыргъа сюйгенме, бу «Школьная библиотека» деген ол серияда чыгъады. Муну жарашдыргъан Табакъсойланы Мухтарды. Бизге Додуланы Асият алай айтады. Бу китапха, ма бу орус тилде чыкъгъаннга, битеу болгъан нарт сёзюбюз кирип къалмагъанды, дейди. Хау, бизни нарт сёзлерибиз ала бусагъатха дери да чыгъа тургъанла. Мен билип аланы, Журтубайланы Хыйса жарашдырып да чыкъгъан эди бир китап алгъаракълада, ма былайда дагъыда малкъар тилде чыкъгъан. Алып айтхан заманда, была чыкъмай турмагъанла бюгюннге дери, была кёпдюле хар тюрлю темагъа. Алайды да, нарт сёзлени билирге сюйгенле, аланы юсюнден бир зат жазамыла, сёз ючюн, диплом ишми болады, бир статьямы болады, мында китапла эркиндиле. Бу школ библиотеканы юсюнден айтхан заманда, ма былайда жангы китап, Къулийланы Къайсын. Бери Къайсынны назмулары киргендиле. Муну жарашдыргъан Табакъсойланы Мухтарды. Энди аны башында Додуланы Асият айтып кетгенди, тюз къуру сабийлеге жазылгъан назмула тюйюл эселе да, биз Къайсынны хар тюрлю темагъа жазылгъан назмулары бла шагъырей болургъа керекбиз. Сёзсюз, аны жаш заманында жазгъан назмулары бла, артда жылы келгенде, кёчгюнчюлюкню да, урушну да кёрюп, уллу Заки поэтге аты чыкъгъан заманда жазгъан назмулары, ала бирча тюйюлдюле. Аны да ма бу китапда кёрюрге боллукъду. Поэтни, уллу художникни, аны сёзюню ёсе баргъанын, аны сёзю терен болгъанын, аны сёзю къалай ауур болгъанын, магъаналы бола баргъанын ма быллай китаплада, быллай жыйынтыкълада ол бютюн да шарт кёрюннген этеди. Мен дагъыда бу школ библиотеканы юсюнден айта, ма былайда Мечиланы Кязимни китапчыгъын да айтыргъа сюеме. Бусагъатда, жарсыугъа, китапланы багъалары ёсгенди. Аны китап басмада ишлегенле да уллу жарсыу бла айтханла. Алай китапны биз хар кюнден алмайбыз. Китапны бир игилиги, китапны магъанасы андады. Биз хар кюнден алып турмайбыз китапны. Ма бу китап юйюрде болса, ол тёлюден тёлюге ёте барлыкъды. Аны себепли биз бюгюн багъаракъ алсакъ да китапны, ол бизге тамблада, бирсикюнде, 1 жылдан, 3 жылдан, 10 жылдан, 20 жылдан да бу бизге жарап турлукъду. Аны себепли китаплагъа ахчаны къызгъанмайыкъ да, биз бюгюн тамблагъа ишлерге керекбиз, бирсикюннге ишлерге керекбиз. Биз бюгюн сабийлеге тилибизни сюйдюрсек, фольклорубузну сюйдюрсек, ала да кеслерини сабийлерине, туудукъларына аны бере барлыкъдыла. Биз аны унутмазгъа керекбиз. Мен айтханма да, бу жол сабийлеге аталгъан китапла кёп болгъанла, насыпха. Алайды да ма былайда Ёлмезланы Мурадинни «Кюмюш жауун» деген китабы. Энди биз барыбыз да билебиз, Мурадин сабийлеге атап кёп жазгъанды. Аны бюгюннге дери да китаплары чыгъып тургъанла. Бери аладан назмучукълары, жомакълары да киргенле. Муну юсюнден Асият башында айтып кетгенди. Мен артыкъ да бек мында Мурадинни жомакъларына эс бурургъа сюеме. Мени оюмума кёре, Мурадинни жомакълары, алагъа алы къаллай бир эс бурулмагъанды. Мен Мурадинни жомакъларын бек сюеме. Аланы бизни каналда окъуй да тургъан эм. Бютюн да «Багуш ханлы Киппекирли къыралында» деген аны бу жомагъы бир да бир аламатды. Мурадин сабийлеге жазгъан заманда былай къуру юйретип къоймайды. Мурадин чам да кийиреди. Ма ол Киппекирли къыралны юсюнден жомагъы, ол чамдан топпа-толуду. Чамдан топпа-толуду. Сора мында Мурадинни сахна оюнчугъу да барды. Садикледе болсунла, гитче класслада устазла сабийле бла оюнла салыргъа сюйселе, ма ол жомакъланы да хайырланыргъа боллукъдула. Мында аллай къысха оюнчукъла да барла. Аланы да алыргъа боллукъдула. Алайды да, бу китапчыкъны да магъанасы уллуду. Быйыл, бусагъатда кесинг айтып кетдинг, асламысы сабийлеге аталгъан китаплалла, башында айтдыкъ, ол бек игиди. Аны иш этипми этгенсиз, огъесе былай ол жыйылгъан рукописле бары да сабийлеге болгъанла асламысы? Угъай, угъай, демек, кертиси бла да иш этип сайлагъанбыз быллай китапланы, нек дегенде, эртеден бери суратла китапла чыкъмагъан элле да, ол аз онглагъа, ол къыт ахчагъа бизге бёлюннгеннге нени чыгъарсакъ иги боллукъ эди дегенде, бизни сайлауубуз ма бу китаплагъа тюшгенди. Бек биринчиден, неме, фольклорубузгъа, сабийле, кимгелле китапла дегенде, сабийлеге, жаш тёлюге. Жаш тёлю дегенликге, бу китапланы сюйюп, абаданла да окъурукъдула. Нек дегенде, жомакъланы мен бюгюн да окъуйма кесим сюйюп. Дагъыда, эки тилде, нек дегенде уа, бизни китап басманы борчларындан бири кесибизни маданиятыбызны кенг белгили этергеди. Китап басма кеси 96 жылдан алгъа къуралгъанында да, аны баш борчу ол эди: кесибизни миллет маданиятыбызны айнытыргъа, анга себеп этерге, аны бла башха халкъланы танышдырыргъа деп. Ма былайда, дагъыда Мурадинни атын айтхан заманда, ол хазырлап, Батырбекланы Хамзатны «Азатма мен» деген ма быллай жангы китабы. Жангы дегеним, мындан бир ненча жыл алгъа Мурадин менден Хамзатны бир гитче китапчыгъын да берип, Мындан сора китабы чыкъмагъанды. Муну юсюнден бериу этсенг эди, дейди да, алай айтады. Мен джарсыугъа аны созуп-созуп, ол заманында ишин этмегенлей, этмей къойгъан эм. Анга мен бусагъатда бек джарсыгъанма, алай аны бир игилиги да болгъанды. Хамзатны ма былай джангы китабы чыкъгъан эсе, Хамзат бизни окъуучугъа, бизни сёз культурабызгъа, искусствобузгъа джангыдан къайтхан дерге боллукъду. Ол джашаудан эртте кетгенди. Аны себепли аты аллай бир кенг белгили да тюйюлдю. Алай ол бизни литературабызны бир кесегиди. Ол анда кесини ызын къойгъанды. Аны литературабызда кесини джери барды. Аллах айтып, биз литература бериулерибизде мынга атап бериу да этербиз. Мурадиннге, ала бирге окъугъан элле Москвада, литература институтда, шуёхун, нёгерин, къалам къарындашын унутуп къоймагъанлай, Батырбекланы Хамзатны къадарына джарсый, бу китапны хазырлагъаны ючюн биз анга ыразылыгъыбызны билдиребиз. Аны бла бирге уа биз да Хамзатны китабын къолубузгъа алып, аны чыгъармачылыгъы бла шагъырей болгъаныбыз, ол да бек иги, бек иги шартды, бек иги ишди. Мен былайда айтмай къоялмагъанма, орус тилде чыкъгъанлыкъгъа, Толгъурланы Тахирни китабы. Биз аны алимча билебиз. Ол белгили алимди, филология илмуланы докторуду. Алай Тахир хапарла сабий заманындан окъуна джазып башлагъанды. Аны хапарлары джыйымдыкъ китаплагъа да кире тургъанла, журналлада чыгъа тургъанла. Ала ма былай энчи китап болуп чыкъгъанлары, ол да бизни литературабызны байыкъдыргъанды. Мен алай эшите да турама. Да къалай да болсун, ол орус тилде джазады деп. Ол орус тилде чыкъгъанлыкъгъа, оруслу джазыучу деп, анга киши айтырыкъ тюйюлдю. Ол малкъарлы джазыучуду, орус тилде джазгъан. Аны себепли Тахирни да алгъышлайбыз. Тахир литературагъа да, джашаугъа да энчи кёз къарамы болгъан аллай адамды. Ол биягъы аны джазгъанында да чам барды. Былай бир тюрлю мыйыкъ тюбюнден ышара биле эди Тахир. Аны кесини стили, аны кесини ызы, аны кесини тили барды. Мен ангылагъаннга кёре, бу китапны алып окъугъан, ол бир тюрлю дунияны ачарыкъды. Тахирни дуниясын. Аны дуниясы уа сейирди, кенгди, теренди. Алайды да, Тахирни да бу джангы китабы бла алгъышлайбыз. Джаланда ма былайда тургъан бу сабий китаплагъа, ма былайда Бегиланы Абдуллах. Аны юсюнден биз ал бериуледе айтхан эдик, алай аны да ма былайгъа салгъанбыз, нек дегенде, бюгюн асламысы сабий китаплагъа аталгъаны себепли аны да айырып къоймагъанбыз. Мен къайтарып айтама, устазлагъа да, атала, аналагъа да, сабийлеге аталып китапла дайым да чыгъалла. Быйыл а бир да болмагъанча кёп чыкъгъанды. Алайды да, сансыз болмагъанлай, бизни китап басмада ишлеген адамларыбыз, ала хар кюнден бир тюрлю джигитлик этгенлей туралла. Ала тохтамагъанлай ишлеп, унутула баргъан адамланы, поэтлени, джазыучуланы бизге къайтаралла. Ол пандемия заманында ала тохтамай ишлегенлей тургъанла. Аланы да ишлери къыйынды. Ала школлада хайырланнган китапланы да мында китап басмада чыкъгъанлары себепли, бир ненча джылны тохтамай ол китапла бла ишлеп, быллай художестволу литературагъа аланы заманлары, амаллары болмай тургъан эди ала бла кюреширге. Арт заманда андан чыкъгъан ма быллай бир талай китап. Биз бюгюн бери келгенибиз бла хайырланып, сизге кёргюзтюрге сюебиз, ма былайда, ма бу къабыргъада, была бары да малкъар тилде чыкъгъан китаплалла. Бир талай заман ала чыкъгъан эселе да, аланы сыйлары тюшмегенди, аланы магъаналары учуз болмагъанды. Алайды да, биз сизге бу китапланы кёргюзтейик да, сиз а китап керек болгъан, келип мында къайсы авторну да, къаллай тюрлю жанрны да табарыкъсыз.